Минем исемем Гүзәл Әбйәлилова. Сығышым менән Күгәрсен районы Оло Һаҙ ауылынан. Ун йылға яҡын ательела бесеүсе булып эшләйем. Һөнәрем буйынса мин икътисадсы. Башкорт дәүләт аграр университетында укыным. Экономист булып нибары ел ярым гына эшләргә тура килде. Чөнки был һөнәрҙең миңә бөтөнләй тап килмәгәнен бик тиҙ аңланым мин. Бер урында бер үк кешеләр менән оҙаҡ эшләй алмайым икән. Көнө буйына һандар менән генә ултырыуҙан ялҡтым. Миңә кешеләр менән аралашыу кәрәк икән. Беҙҙең коллектив бәләкәй генә булһа ла, бик әйбәт ҡыҙлар менән эшләгәнемә мин уңғанмын ошо ҡыҙлар менән. Бөтөн әйткән һүҙҙәремде тыңлап ҡына эшләйләр минең менән, Аллаға шөкөр. Вот 7 сантиметров, нет, чуть, да, здесь 8 сантиметров. И вот отсюда до сюда дошиваем. Әйтергә кәрәк, беҙҙә башлыҡ, түәтәй, ҡалфаҡ, ситектәр буйынса оҫталарыбыҙ ҙа бар. Шуға барыһы ла ҡулыбыҙҙан килә. Эшебеҙҙе оҡшаталарҙыр, ахырыһы. Сөнки ижади коллективтар һәм бейеүселәрҙең күпселеге беҙҙә тағы ла килә. Эй, эшем, күңелле лә инде! Ижади мөхиттә йәшәп, шул ҡаҙанда ҡайнағаныма һөйөнөп бөтә алмайым. Кем генә беҙгә килмәй. Цехыбыҙҙа милли кейемде күп райондарҙар, байтаҡ ансамблдәр тектерҙе. Яңылышмаһам, иң күп тектергән коллективтарҙың береһе ул Өфө эргәһендәге Нуғай ауылы мәҙәниәт йорто. Ательеға килеп ингән кешенең шундук һын килбәтенә игътибар итәм. Шул уҡ ваҡытта уға килешкән фасондар, туҡымалар, төҫтәр һайлай башлайым. Клиент һәр ваҡыт хаҡлы тиҙәр бит. Уның теләген дә иҫәпкә алам. Әлбиттә, кәңәш биреүҙән дә тартынмайым. Шунан инде бергәләп эскиз яһайбыҙ. Ҙур коллективтар менән эшләгәндә иһә эскиздарҙы рәссамдар эшләй. Беҙҙең ателье оҙаҡ йыллар рәссам Сәрүәр Ғилметдин ҡыҙы Аслаева менән хеҙмәттәшлек итте. Күптән түгел беҙ Наталья Анатольевна Степанова менән гаскаровсыларҙың яңы бейеү өсөн иҫ китмәле шәп кейемдәр тектек. Рәссам менән эшләгәндә минең эшем еңеләйә, әлбиттә. Ошо күлдәкте беҙ бына оло инәйгә тектек. Размерын әйткәндәр ине. Тегеп биргәйнек, бәләкәсерәк булды. Һуңынан үҙенең меркаларын снимать итеп теккәс, аға матур итеп ултырҙы. Ә был күлдәк беҙгә өлгө булып тороп ҡалды. Бөтөн кешегә киләләр ҙә, хәҙер ошондай күлдәкләр заказать итергә тырышалар. Был бына татар халҡы оло инәйләргә тегәбеҙ. Былар менә ошо вышивка. Весь беҙҙең тегеп, матур итеп, ошолай итеп биҙәп бирәбеҙ. Башҡорттоң боронғо кейеменең һәр бер детале ниндәйҙер булһа мәғәнәгә эйә. Тәңкәләр һәм орнаменттар менән биҙәлгән камзул, еләндәр элек ҡатын-ҡыҙҙың йәки ирҙең хәлле икәнен, ҡайһы ырыуҙан, кейәүҙәме, юҡмы икәнлеген һәм башҡаһын күрһәтеп торған. Кройҙары ла хәҙерге лекалаларҙан айырылып тора. Сәхнә кейеменә килгәндә, ул сағыуыраҡ, биҙәүестәре лә күберәк, ҡупшыраҡ. Башҡорт кейеменән тыш, башҡа милләттәрҙекен дә тегергә тура килә. Урыҫ, татар, удмурт, сыуаш һәм башҡалар. Берәй сит ил кейеменә тотонғанда иһә, беҙгә, әлбиттә, интернет ярҙамға килә. Һөнәргә мин әсәйемдән күреп, шуның өлгөһөн нисек матур итеп әйберләр ҡулынан сыҡҡанды күреп, наверное, шуға һоҡланып өйрәнеп киткәнемдер тип уйлайым. Ҙур ауылда комбинат булды, шунда эшләне. Етәксе булып, и бесеүсе булып. Әсәйем шул етәксе вазифаһында башҡарғас, төрлө яҡтан был профессияны күреп үҫтем инде. Шул да аҙыраҡ этәрге булып булғандыр инде. Ул тәүге эшем бала саҡта булды тип әйтһәм дә дөрөҫ булыр ул. Шул әсәйемдең комбинатында иң тәүҙә ҡурсаҡларға тегә башланыҡ инде. Һәр бала саға, ҡыҙ бала ҡурсаҡҡа әйбер тегергә тырышты инде. Матур булһын тип. Шунан башланып киткәндер. Һуңынан мин үҙемә юбка тегеп алдым, аныһын иҫләйем. Нисектер әсәй миңә ышанды. Бер ҙә ҡаршы килмәне. Боҙаһың әйберҙе тип бер ҙә әйткәнен иҫләмәйем. Машинка артына ултырғанда ла бер кем дә энәһен һындыраһың, ебен өҙәһең тигән кеше булманы. Шуғалыр ҙа минең был һөнәргә ҡаршылыҡ тыумағандыр тип уйлайым. Яңыраҡ бейеү ҡуйҙыҡ та кемде саҡырырға тип уйға килдек. Шунан рекомендация буйынса беҙ Гүзәл әбейелен таптыҡ. Ошо костюмдарҙы тегеп сәхнәгә сығарҙыҡ. Матур итеп күренә кейемдәр, сөнки улар боронғо беҙҙең башҡорттар нисек кейенгән, шул кейемдәргә тап килә. Беҙ аны сәхнәгә сығарғанда, әлбиттә, материалын әҙерәк кенә икенсерәк алдыҡ, теге туҙмаһын өсөн, ләкин ул теге кройы, рус әйтмешләй, беҙҙең боронғо башҡорт кейеменән килә. Эш һөҙөмтәһе матур булды, улар бик күркәм күренә был костюмдар. Кейемдең ҡайһы өлөшөнә ниндәй биҙәк һалырға, ниндәй таҫмаларҙы тегергә, тап шул милләткә хас кейем үҙенсәлектәренән нисек тайпылмаҫҡа. Эштең башынан алып аҙағына тиклем шундай ижади эҙләнеүҙәр бара. Квадрат менән генә эшләнгән. Аяҡты бына күтәреп күрһәт әле. Һин шпагат эшләй беләһеңме? Әйҙәгеҙ әле. Маша, бей с дробями на месте. Аңланығыҙмы? Подряд, пошли. И. Сәхнә өсөн тегелгән кейемдең үҙенсәлектәре күп кенә. Ҡулдары еңел күтәрелһен өсөн кейемдәргә ластовица тегәбеҙ. Бейеүсенең күлдәге шулай уҡ уңайлы ла иркен дә булырға тейеш. Йырсылар өсөн крой икенсерәк. Шуға ябай көндәлек кейемде бесеп эшләгән һөнәр эйәләренән минең эшем күп яғы менән айырыла. Байтаҡ ҡына. Серләре күп. Ул серләрҙе эшләй-эшләй төшөнөп бөтөп барам. Эргәңдә һәр аҙымыңды хуплап, һөнәри үҙ эшең менән ҡыҙыҡһынып торған кешең булмаһа, Бер нәмә лә алға китеш булмайҙыр ул. Ошо йәһәттән мин иремдән уңдым. Тормош ҡороуыбыҙға 2 тиҫтә йыл була. Хәләл ефетем һөнәре буйынса юрист. Аллаға шөкөр, ижади үрҙәргә рухландырып торған 2 балабыҙ бар. Шуға һөйөнөп бөтә алмайым. Юлиягә 18 йәш тулып килә. Ҡыҙым Өфөнөң архитектура төҙөлөш колледжының 2-нсе курсында уҡый. Бала сағынан бейеү менән шөғөлләнде. Уның ансамбле өсөн дә әллә күпме кейем тегергә тура килде. Балалар өсөн бесеү һәм тегеү ул шатлыҡ ҡына бит. Төпсөгөм Вадим улым. Быйыл 4-нсе синыфты тамамлай. Каратаға битараф түгел. Ҡышын бергәләп саңғы, конькиҙа шыуабыҙ. Мөмкинлек булһа, балалар менән әсәйем янына ҡайтырға тырышабыҙ. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Кружимся, парам-пам-пам, да, рам-пам-парам-пам, широко руки. Мин Нуғай мәҙәниәт йортоноң 4 коллективтың етәксеһе булараҡ бик шатмын да тормош юлында Гүзәлде осратҡан өсөн. Тәүге күрешеүҙән уның юғары оҫталығы, эшендә яныуы шундуҡ күренде. Шуға ла беҙ бергә эшләргә булдыҡ. Бейеүҙең ярты уңышы костюмдан тип уйлайым. Шуға ла Гүзәл һымаҡ профессиональ кешегә беҙ мөрәжәғәт итәбеҙ, Гүзәлдән кәңәш һорайбыҙ. Ә менә аяҡларын ябырға кәрәк. Улай матур булмаҫ. Был бәләкәй сәхнәлә ул ҡәҙәр күренмәй, ә мына ҙур сәхнәлә ул аҫтан Әйҙәгеҙ, ыштан тегәйек. Эйе. Аҫтына шундай уҡ зәңгәр селтәр ҡуйып, ана юбканан аҫтында һамаҡ. И шунда матур булыр тип уйлайым. Тормош девизым: төшөнкө уйларға юл бирмәй, нәмәгә тотонһам да күңелемде һалып, хеҙмәтемде еренә еткереп башҡарырға тейешмен. Тик һәр ваҡыт ғаилә эсендә лә, ательела ла, аралашыуҙа ла, көндән-көн камиллашыуҙың, ихласлыҡтың мөһим булыуын онотмаҫҡа кәрәк. Сағыу костюмдар менән иҫтә ҡалабыҙ. Шуға ла беҙҙе ҡабат-ҡабат саҡыралар, сығыш яһарға төрлө-төрлө концерттарҙа. Һеҙгә теләйбеҙ беренсенән һаулыҡ, алтын ҡулдарығыҙға ижади илһам килеп торһон. Ҙур рәхмәт, бына шулай итеп бергә-бергә эшләгән өсөн.